Rajo Alam bin Sultan Nurmajong. Berdoakan selalu, semoga beliau selalu ditempatkan di tempat yang maqaman karimah, di posisi yang mulia, insya Allah. Kawan-kawan, guru-guru kami yang dimuliakan Allah, sesungguhnyo kito hanyo tidak bisa lagi berinteraksi jasmani jo beliau. Hanya itu cuma. Tetapi rohani beliau, ilmu beliau, itu kito bisa masih. Tiada yang ditiadani dari seorang wali yang meninggal, kecuali hanya ajsam, hanya diri mereka, hanya jasad mereka yang tidak kita temui. Tetapi lebih daripada itu, roh, ilmu beliau, amal beliau akan selalu bertambah dan bertambah dan bertambah. Dan satu hal yang paling menggembirakan awak adalah ketika beliau masih hidup, mungkin ado doa yang ndak makbul. Tetapi ketika beliau telah berada di alam barzakh, Allah malu untuk tidak memakbulkan doanya. Jadi itu. Jadi tambah ditinggalkan wak, doanyo semakin mustajab. Allah tidak mau untuk tidak mengabulkan doa beliau, ikraman lahum, karena Allah memuliakan mereka. Jadi tidak ada kata berpisah dengan seorang guru. Apalagi itu adalah waliullah. Oleh sebab itu, apa yang disampaikan oleh guru kita tadi, jangan bunuh gurumu di hatimu, tetapi kan hidupkanlah gurumu selalu dengan cara amalkan ilmunya, selesaikan seluruh hajat dan niatnya. Jangan bunuh gurumu di hatimu, tapi hidupkan selalu dengan cara mengamalkan ilmunya, lalu kemudian menyelesaikan apa hajat-hajatnya. Maka di kala itu, gurumu akan hidup di dalam hatimu. Ketika gurumu hidup di dalam hatimu karena kecintaanmu, maka Allah transfer namamu ke hati gurumu. Ketika gambarmu berada di dalam hati gurumu, ketika Allah memandang hati gurumu, akan tampak namamu di dalam hati gurumu. Di kala Allah telah memandang namamu di dalam hati gurumu, maka Allah akan biarkan kamu ke mana gurumu. Jika gurumu masuk Firdaus, maka kamu akan ikut masuk dalam Firdaus itu. Oleh sebab itu, makanya tidak ada yang istilahnya mantan guru. Ya, makanya mari kita selalu Fatihahin. Jangan lupa ngirimin Fatihah kepada beliau. Mulai dari guru, mulai dari Nabi Muhammad, Fatihah, Fatihah, Fatihah. Insya Allah, kita yang mengirim, dia yang dikirim, akan selalu muwasalah, akan selalu bersambung, connect secara ini. Sambungan antara murid dan guru, umat dengan Nabi, itu adalah tidak akan terputus karena ketiadaan pulsa. Itu pulsanya langsung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang sama-sama kita muliakan, yaitu guru-guru kita, Majelis Zikir, beliau guru kita. Beliau guru kita ini, buya kita ini, pimpinan zikir kita, ketua zikir kita. Sabananyo beliau tu kalau jam 10 harus di rumah. Tapi karena kecintaan kepada zikir, ini ada kejadian, samo-samo batanggang, tapi ciek sakik, ciek indak. Nan batanggang di lapau, taniayo akhir-akhir tuo. Tanggang lapau barangin. Atau karano, apo namo tu, manyudahan meja lah sudah, tokok tu dahulu. Sementara dulu urang batanggang ciek lai, urang lalok, tapi dia berzikir kepada Allah. Allah akan jaga orang yang selalu berzikir. Semoga beliau kita ini tidak pengaruh dengan berjaga karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan juga kita muliakan pimpinan kita, buya kita, Pesantren Yakin. Kita mohon kepada Allah, semoga beliau selalu sehat walafiat, bermanfaat ilmu beliau yang beliau sampaikan. Terus kepada guru kami, pimpinan-pimpinan pesantren cabang, dan kemudian seluruh jamaah kami yang masih setia. Mungkin tak apolah parasaiannyo kini, tapi kalau ada yang barek, Ibu, di belakang ada semua dan ditahan. Itu kalau Ibu tahan, Ibu mangi-mangi kamu, kamu je kalau itulah masih kata panca, panca lah, tapi di situ di belakang. Jangan kalau keadaan kondisi yang mendesak, awak berang-berang kepada yang lain, boleh silakan balik lagi sini. Ya, di belakang tu, Bu. Kalau ada yang anu, kami merasakan tu. Karena awak yang belum terlalu tua, agak payah-payah tu, apalagi mampu gitu. Terus ada juga yang hadir. Baik, tentu baru-baru maupun dua, syukur selalu kepada Allah. Kemudian salawat dan salam kepada Rasulullah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Di tengah Mi'raj Rasulullah, ketika beliau di langit itu, ketemu dengan malaikat, jumlah tangannya 1000, satu tangan itu 1000 jari. Lalu malaikat Nabi Muhammad tanya sama Jibril, "Jib, oh, siapa? Banyak tangannya, 1000 tangannya, 1000 lah jari, berarti 1 juta nak jari." Tu malaikat, mangan, tu tanyo lah, nyo mau tanyo. Kat, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Oh, Muhammad ya?" "Ya." "Kok kenal?" "Ya, kenal." "Malaikat, apo yang engkau hitung-hitung dengan jari engkau tu apo?" "Ambo maetong diamanahkan, maetong bara titik hujan tu maetong sadonyo." Woi. Dari bilo tu? Semenjak Nabi Adam sampai kini, bisa engkau maetong? Oh, ndak sekadar bisa secara mujmal, secara mufassal lah bisa maetong. Baca, ambo tahu bara titik hujan yang ado di lauik, ambo tahu bara titik hujan yang ado di daratan, di sawah, di gunung, di bukik, segala macam tu, ambo tahu jumlahnyo. Kagum Nabi. Bayo, kata. Tapi kelemahan ambo ado. Apo kelemahan engkau, wahai malaikat? Kelemahan ambo adalah kalau urang bakumpul basamo-samo, majlis zikir, lalu nyo berselawat kepada engkau, ah, ndak talok namo engkau. Saking banyak, itu kelemahan malaikat. Kini kito mancari kelemahan malaikat. Hebat, kelemahan. Jadi kalau bahasa, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim." Karena mana tahu kita sama-sama nyebut sih sekali, tapi kalau yang seorang tu 1 juta nilai, kalau tu kok 100.000 tu. Indak samo dah, ada yang dikali, dibagi kali 10, ada kali 100. Tergantung tu nanti lihat gimana. Jadi malaikat apo? Angkat tangan. Tuhan mamandang, hujan berjalan kamu kami. Kalau hujan tu ciek-ciek. Kalau hujan tu 10, 10 aja. Tapi kalau selawat, seorang-orang ni bisa 1 juta. Ah, barangkali begitu, barangkali yang mau Tuhan, apa nak urus itu lah, ya sudah. Artinya itulah yang kita berada di majlis zikir ko, majlis yang begitu, ya, surga lah, kalau kita boleh katakan, lain ko lewat sarugo. Baik, kita sedikit hemat waktu. Tadi apa yang disampaikan oleh guru kito tadi, banyak ilmu yang kito dapatkan. Kito tarimo kasih banyak pado baliau, alumni senior awak, yaitu baliau di mana pun barado hidup, hidup surau, hidup masjid, bahkan di nagari-nagari tu, urang-urang yang karentang-karentang, yang bajing-bajingan di nagari tu, basobok jo baliau, ndak dapek manga. Jua baliau ka dikalahkan. Jua, jo ilmu nagara, baliau hakim. Dalam baliau M.Hum. Awak M.Hua. Jadi, paniang masyarakat, jo ilmu masyarakat, baliau lebih tinggi. Jo ilmu surau, baliau buya, mampu. Jadi, kalau masyarakat kadang sajo namo baliau mundur. Bisa awak kalau dah jumpa, tak, kalau cari panyakik jo, tak mundur je lah. Jadi, di Kasang tu kan lain, namo Kasang tu dah lagi tu dulu tu Sumia Kasang, dulu Kasang, tu dulu. Urang baliau sudah tahu. Tapi selagi baliau ado di, apo, di situ, insya Allah, mado agak goyang-goyang saketek, katiko baliau kalua, baliau ado amanah di lua, agak goyang saketek. Tapi ndak bisa, kanapa? Karano baliau mananam wakil baliau untuk Pak Ustaz. Pak Ustaz lain lo. Walaupun ketek-ketek sagalo tu badannyo, tapi nan gadang-gadang tu ndak bisa. Kanapa? Karano mereka mempunyai sesuatu yang sama, yaitu mereka adalah alumni Pondok Pesantren Nurul Yakin. Jadi, kalau kaji apo tu terdampak, amal sajo bisa. Urang umum, umum je ndak tahu. Urang surau je masuakannyo namo umum. Namo urang umum, umum. Kito lah sudah puaso, tapi ambo maingatkan sajo, lebih kurang saminggu lai itu awak abih bulan Syawal. Syawal tu apo artinyo? Peningkatan. Jadi, baa peningkatan? Yo, karano awak bertarung hebat di bulan Ramadan, lulus. Maningkek awak di bulan Syawal. Sayang tu Nabi Syawal tu alah capek tu turun, drastis tu turun. Makonyo Nabi manuan ka awak pesan, apo pesan Nabi? Jan sampai bulan Syawal abih, tapi awak alun puaso anam. Ado ndak yang masih alun ado puaso? Ado mungkin yang 4 ari baru, ya, ado yang 3 ari. Mungkin tadi ado baru jibo baru. Masih selamat lah gitu. Ari ado sekitar 6 atau 7 ari lai. Jadi bagi kito yang alun, kajan capek. Itu. Karano bukan awak nak amuah puaso patamo, tapi awak urang penting, kama-kama urang maundang awak siang ari, wajib makan, Pak. Itu masalah. Jadi urang penting ko pantang lo nak makan lo siang ari. Karano awak dipentingkan urang, nak makan, urang lah lamak makan. Jadi awak lah palamak makan. Sasa, Pak. Jadi walaupun seperti itu, itu ndak ado alasan. Urang penting, wak, urang anu, wak, ndak ado alasan. Ini ko lah saminggu tingga. Ndak tahu-tahu ko lah 22 ari. Lah 22 ari ko, kami lah, kami nan kaampek ko. Ado carito lai. Doa urang ko kecian. Udah, aku nak, bilo doa nyo, siang. Kalau siang pun nak makan, masya Allah, puaso. Ambo lah tanyo gara-gara awak ko. Tu bilo, aku, bilo dah, Pak? Tapi sadakah, cerita aku. Jadi ibu, ibu lapang lah. Dah buliah dah. Sajuta ndak, mau nak jamu dah. 2 juta mau nak mau dah. Tapi ambo mau 3 juta kan maghrib. Takah, mantap. Kan dakwah duo kali dapek. Nah, itu sekadar mengingatkan bagi kito-kito yang alun, yaitu puaso Syawal. Baik. Ada aya kemungkinan-kemungkinan yang ka bisa kito karajoan. Bela amal, ibadah, zikir, segala macam yang bentuk ko, dan yang bentuk-bentuk yang lain. Karano apo? Karano ibu bapak, zikir, istighfar yang kita lakukan itu ibarat air. Hati awak ko kan samo. Kalau buliah awak ibaratkan ko samo jo awak punyo galeh. Nah, sayang galeh ko lah panuah jo aia kopi. Tam. Banyak doso ati awak ko. Sedangkan zikir yang kita lontarkan dari mulut awak tu, dari muncuang awak tu, tu samo jo aia yang keluar dari keran, aia bersih. Tampuangan je lah, masuakan aia tu taruih, curahkan aia tu taruih ka galeh nan lah baisi aia kopi itam tu. Lamo, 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 itam tu, mulai dak itam bana, lah pirang itam, sudah tu agak kuniang. Lah masuaknyo tadi, masuaknyo tadi. Sahinggonyo ilang kopi-kopi doso tadi. Tinggallah aia bersih. Jadi, semakin banyak awak berzikir, andaikan di hati awak tu ado doso, semakin banyak, semakin banyak, insya Allah. Itu, lai amuah awak curah aja aia zikir tu. Insya Allah, dosa. Ibu, doso tu kan awak buek tu kan makhluk lah doso tu. Air yang masuk ke dalam tu adalah asma Allah. Itu zikir tu, ibu bapak, ndak ringan tu. Quran sajo, "Lau anzalna," apo? "Lau anzalna hazal Quran ala jabalin la ra'aitahu khasyi'an." Bukik tu Quran yang diturunkan ka bukik tu hancur. Barek. Tu Quran ko. Ko nak sabuik ko sia? Allah, weh. Kalau tidaklah kurnia-Nya Allah dan kudrat-Nya Allah, hancur lidah awak. Tu ndak sembarangan namo awak sabuik. Makonyo, katiko dihayati namo tu, makonyo akan mempunyai pengaruh yang besar keluar. Masih ingat kan carito Duqsur? Satu kali kata Allah yang keluar dari Rasulullah, langsung manggigil. Kenapa? Yang disebut tu ndak ado di lidah sajo. Yang disebut tu meliputi. Makonyo berpengaruh kapado si Duqsur langsung. Ya. Jadi, zikir nan awak baco tu, Allah nan awak baco tu barek tu. Quran sajo turun ka bukik, hancur bukik. Zikir turun ka lidah awak, Allah turun ka lidah awak, apalagi tabu di ati awak. Kalau bukanlah karena izin Allah, ndak ado lai hancur. Nabi Musa dibandingkan kan jo bukik tu. Kalau tagok bukik ko, ang tagok lo. Ah, bukik je hancur, apalagi engkau, kayak itu. Tu baru nur, nur sajo dikarain saketek nah. Jadi, kito perlu mujahadah. Kito perlu riyadhah dan istiqomah. Dan akhirnya akan melahirkan zikir yang selalu. Kan itu kato Buya awak tadi, baa supayo awak bisa berzikir. Kalau kaji-kaji dalam, tantu ndak awak lai. Sebagai amal-amal syariatnyo tantu kito baco-baco banyak. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni. Ya Allah, bantu, bantu ambo untuk maingek Engkau, ya Allah. Kalau tanpa Engkau, ambo ndak bisa. Bantu ambo untuk maingek Engkau. Ya, kalau Allah ndak mengizinkan, ndak bisa. Kalau berzikir, bisa berzikir karena Allah izinkan. Kurang berzikir karena Allah ndak inginkan awak. Awak takutnyo ketika awak ndak berzikir, Tuhan lah berang ka awak. Ndak ridho nyo namonyo disebut. Itu nak takut. Hati-hati yang jarang-jarang berzikir, hati-hati. Batua? Batua. Ndak mamek lai lidah ko diajak berzikir. Tantu Tuhan ndak izinkan. Baa kok Tuhan ndak izinkan awak manyabuik namonyo? Ado apo? Berang ndak nyo ka awak? Itu harus perlu dievaluasi. Harus dievaluasi. Nah, terkait dengan itu, tolong dijago hati. Di kitab tasawuf, Hikam tu kalau tidak salah. Ragu antara hadis, antara kitab Majalis Saniyah dan kitab Hikam. Di perjamuan itu dihadiri mulai dari buya senior sampai ka buya junior. Ajaib. Piriang yang ado, salah satu dari piriang yang ado di jamuan tu pecah. Angin tiada, hujan dak do, ribuik dak do, tapi kok pacah? Jatuah ko piriang tu? Tidak. Tempok ko piriang tu? Indak. Tapi baa kok nyo rangkah begitu sajo? Ah, tanyo ulama yang paling sepuh waktu tu, Buya Gadang. Ah, angku-angku, tahu angku-angku a panyababnyo mako piriang ko pacah? Ndak, ndak tahu. Ndak, ambo diagiah ilham dek Allah Taala. Apo tu, Buya? Mako pacah piriang ko nyo protes. I'tirad. Piriang ado protes. Baa nyo demo tu, di ma latak muncuangnyo tu, baa tu? Iko lah bentuk demo. Memang ado apo? Piriang ko sabalun latak di siko, ado urang salah pakai, salah pagunoan. Saharusnyo namonyo piriang tampek apo? Ah, cubo jawek amak-amak yang mulai ngantuak-ngantuak, Pak. Apo, piriang tu biaso tampek apo? Tampek nan barasiah, nan rancak-rancak, tampek nasi, tampek samba, tampek gulai, tampek kue. Kan bagus tu, piriang tu tampek yang barasiah-barasiah sajo. Tapi satu kali antah tasasak, antah apo, namonyo ibu-ibu ko, apolai ibu-ibu mudo, talatakan pempes ka piriang. Itulah kiro. Kotoran dilatak ka piriang tu. Jadi piriang tu lah lamo bana manahan ati, ah, nyo pacah dek Buya. Nyo kecek dah ka Buya, wah, Buya. Pacah. Jadi, karano apo? Karanonyo harus tempat yang suci dan bersih, balatakan yang kumua di situ. Jalan hancur pado ambo. Balatakan yang kumua di ambo, hancur ambo. Apo filosofi, apo hikmah yang ado di situ? Yaitu hati awak ko, iko bagaikan piriang atau wadah. Hati adalah rumah Allah. Qalbul mu'min baitullah. Hati urang bariman adalah rumah Allah. Berarti Allah kudus. Nah, jadi rumah Allah, jadi sesuatu hati Allah tempat yang suci, yang barasiah. Nah, jadi kalau awak latakan di situ dengki, dendam, kasumaik, pambingik, sombong, takabur, itu sesuatu yang kotor. Jadi kalau awak paso nyo, awak masuak nyo yang tu ka dalam ati awak tadi, takuiknyo itu, atinyo protes lah tu awak. Sehingga terjadi panyakik awak, kiper. Pacah lah ati awak tu. Nyo ndak manarimo doh. Apo? Hati yang selalunya diingat di dalamnya adalah Allah, awak isi yang lain. Kok takah piriang tu lo beko, tu nyo awak takuik. Ha? Nyo rangkah lo, nyo pacah lo, nyo ndak nimo lo. Manga ndak Allah diisian di dalam? Manga ndak Allah diingek di dalam? Atau manga pempes dengki tu dimasuakkan kamari? Hati-hati kito jago hati, ya. Bilo hati tak khusyuk lagi, tentu ado penyebab. Ya. Para wali itu jadi wali bukan karena banyak ibadahnya, bukan karena tinggi ilmunya. Sebenarnya para wali itu jadi waliullah karena kesucian hatinya, karena ketawaduannya. Hatinyo suci, bersih, tak ada iri, tak ada dengki, dan tawaduk. Ini yang mengangkatnya menjadi wali. Kalau banyak ilmu, banyak iblis, banyak ilmu. Jan, hari rayo siko lah sampean. Gara-gara satu saja, 5 bulan taniayo khusyuk. Dak amuah khusyuk ati ko lai. 5 bulan. Manangguangkan marana urang tu ati tu. Ndak amuah khusyuk, biaso dibawa ibadah sanang, dibawa baco Quran sanang, dibawa ngaji sanang. Kini batuka jo maleh sajo, sagan sajo. Pareso, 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 lalu bulan terjawab. Batua, karano yang punyo hati ko satu kali masuk ka musola, masuk ka masjid, caliak urang manitikkan aia mato, ah, kecek di hatinyo, prasangka jelek apo? Ah, paja ko riya. Ko riya, ndak sabananyo. Apo pun lah baliak dari hati urang, baprasangko buruak, ciek tu nyo, 5 bulan hukumannyo. Baa hati yang ndak khusyuk? Karano hati lo yang baprasangko buruak. Dari hati wak dihukum. Sebab itu, Bapak Ibu, jamaah sekalian, mari dalam kesempatan ini kito jago hati wak dan wak tingkatkan. PR wak masih banyak. Kito danga dulu dari Abuya wak. Setiap insan itu memiliki dada. Di dalam dado ado kabat ati dagiang. Di dalam ati dagiang ado hati kolbun, ati bolak-balik. Kadang sayang, kadang banci, kadang pamurah, kadang pamaha, kadang rajin, kadang maleh. Itu hati-hati bermasalah. Hati kolbun ndak sampai kepada Allah. Lalu tingkatkanlah hati itu menjadi hati fuad. Itulah dia pesantren cek tu fuad, jadi urang. Bahijul fuad. Fuad tu hati yang lah mulai lah istiqomah. Kemudian naiak kepada hati lub, albab. Itu hati lah sangaik, sangaik bana istiqomahnyo, lah talumbuak. Kemudian naiak ciek lai ka hati sir. Kemudian naiak ciek lai ka hati ana. Nah, jadi Bapak, Ibu-ibu, lah nomor bara zikir hati awak tu? Awak masih ado juo balak-baliak? Kadang sayang, kadang banci. Ado ndak? Ado. Sampai bilo ka awak pertahankan? Pokok banyak-banyak baca doa, "Allahumma sabbit qalbi ala dinika wa ala taatik." Kan sujud terakhir tu apo? Sujud terakhir. Allahumma inni as'aluka. Allahumma inni as'aluka husnal khatimah warzuqna taubatan nasuha qoblal maut. Alai. Apo? Allahumma sabbit qalbi ala dinika wa ala taatik. Tu makonyo ati tu dak Allahumma sabbit fuadi tu. Allahumma sabbit qalbi batu. Ati tu ni lia, qalbu tu ni lia. Kadang sayang, kadang banci. Nah, ubeknyo apo? Ati ko alam atau Tuhan? Hati awak ko, qalbu tu, hati awak tu alam atau Tuhan? Alam. Sifat alam ko apo? Berubah-ubah. Itu tu. Apo-apo ko hati awak berubah-ubah? Nah, alam. Alam ko kadang sayang, kadang banci. Kalau lai banyak laki bagi pitih, awak sayang. Kalau ndak bagi pitih, awak berang. Itu hati awak tu. Hati apak-apak takato lo, lai pandai tu bini babadak lai, awak lai caliak jo. Kalau ndak ado badak lai, larang je ndak ado lai. Buka cabang. Jadi itu hati apo? Hati qalbu. Apo-apo ko baliak? Karano nyo hati tu alam. Tasangkuik ka alam, bini tu alam, laki tu alam. Alam tasangkuik ka alam, barubah-ubah taruih. Baco dulu ubeknyo, sangkuikan kapado nan indak barubah-ubah, yaitu Allah Subhanahu. Nah, kalau tasangkuik ati ko kapado Allah, Allah ndak alam doh. Nah, itu maka mulailah istiqomah. Zikir, sangkuikan ka Tuhan. Mako hati kalbu akan barubah manjadi hati fuad. Hati fuad di ma, sobo? Hamidullah Rabbi iz hadani ilal Islami wa dinil hanifi. Wa yadhkuru lisani kulla waqtin, wa ya'rifuhu fuadi bil habibi. Kalau ti mati fuad. Mota tu ndak ado lai zikirnyo taruih. Mota nyo tapi nyo dating tu. Inyo ndak awak nan maingek Tuhan lai, lah Tuhan nan maingekan awak. Sia yang kamu Tuhan? Dari Fuad naiak lagi ka ateh, a namonyo? Fuad naiak lub. Ha, jamaknyo alba. Wah, itulah. Urang kato, "Ah, ngaji tu urang tembak, kapal luang," kato. Tembaklah. Tambah capek dia basabuik bidadari. Dan tingga bidadari, dia manunggu bidadari. Acam, atau dia ancam yo. Ndak, kalau itu ati lah, lah dari Fuad tu leh. Ha, manjadi lub. Nah, hati lub, dek lah talalu taguah bana, akan malahirkan sir. Sir tu apo? Rasio. Rasio tu apo? Nan dipandam lagi. Ndak ado. Ba Allah je dalam hati, ndak dapek marah lai. Kalau dulu sabalum awak bazikir, susah untuk maingatnya. Dan ketika zikir itu lah masuk ke dalam hati, aku susah untuk melupakan. Sabalum bakawan jo awak, awak susah untuk maingek. Ketika nyo lah dekat jo awak, ha? Awak susah malupakan. Apo tu? Apo tu, Bu? Sebelum aku kenal denganmu, aku tak ingat kamu. Ketika aku ingat kamu, aku tidak terlalu banyak mengingatmu. Ketika aku lah berperjanjian denganmu, aku susah lagi melupakan. Siapakah kamu? Sir, menjadi rahasi. Allah itu rahasio pun nan disimpan di dalam hati. Ah, wallahu sirri wa ana sirri. Terakhir, ana. Terakhir, ana. Ana apo? Aku. Aduh, aku siapo aku? Bako aku. Kato almarhum, no, bako aku dilatakan situ. Bako nak sifat yang lain. Nyo kalau awak butuh asin bana awak di gulai, tapi nan ka dibali di pasa ndak asin doh. Ibu kalau bali di pasa, "Bali asin sakilo lah." Asin apo, Pak? Garam? Iyo. Lah, iyo, Pak, ya. Jadi kalau ada kelainan ini, Pak. Ana. Kito petik kalimah ana. La yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Senantiasa hambaku terus-menerus yataqarrabu. Babnyo bab apo? Tafa'ala, yatafa'alu, wa bina'uhu takalluf. Takalluf tu apo? Takalluf apo? Yo bana bausahoan. Yo bana bausahoan. Takalluf tu kan mako dapek, itu kecek pejabat tadi, yo tarjun aja. Mako sukses lah lalui jalan no. Bausaho ko takantuak, takantuak je lah. Taruih. Ujan ari ujan je lah. Ko apo-apo je lah. Taruih, taruih, taruih. Mako takalluf. Jadi, hasil dari sesuatu, apo tu? Apo yang undang-undang takalluf apo? Nah, hasil untuk sesuatu setelah sesuatu. Mako dapek ko, adik ko. Mendekatkan diri dengan nawafil. Dengan yang sunat-sunat. Apo benda tu? Kalau yang wajib tu ndak dietong, tu lah jaleh lah, pasti tu modal itu. Nawafil, ndak lo nafilah, nawafil. Jamak nafilah. Ndak ciek doh harus punyo wirid. Bana pernah nyabuik, "Man laisa lahu wirdun, fahuwa qirdun." Riwayat sanadnyo panjang. Siapa yang tidak ada punya wirid, dia adalah kirik. Kirik apo? Karo. Karo manga, eh? Baa paruik ka kanyang ni. Dia punyo kawan ni, dia santuang aja tu. Karo, dia karo tadi tu. Ndak ada punyo wirid. Ado karo tu, "Allahumma anta rabbi." Oh. Kalau karo sahaja itu, makonyo daftar pesantren ya. Tidak menganggap remeh akan wirid kecuali jahul. Ndak manganggap remeh akan wirid kecuali jahul. Ndak jahil doh, jahul. Kito jahul, urang batua-batua andia. Jahil tu ado ciek andia. Kalau jahul, batua-batua sampurno andia. Ma huwal wirid? Al-wirdu al-a'malus shalihah. Dan dengan amal-amal, zikir, doa, istighfar, salawat. Gitu. Dengan wirid barulah datang warid. Warid apo? Berbentuk mawahibul laduniyah, makrifat. Iko baa makrifat tu, awak nak maimbaunnyo tu. Imbau si makrifat tu melalui wirid. Akan dapeklah rahasia-rahasia ilmu. Wirid. Kemudian terkait dengan wirid, ingin dapat ilmu, belajar. Ingin dapat berkah dan karamah, maka berkhidmat. Ingin kasyaf, ya dapat wirid. Dua. Yang katigo, sepatutnya, seharusnya si talibil ilmi memiliki wirid. Urang yang ngaji harus mempunyai wirid. Yang ma wiridnya? Al-aurat tahrusu, yang bisa menjaganya dari segala kejahatan. Ndak buliah santri, apalagi santriwati, santri, thalibul ilm, ndak buliah ndak punyo wirid. Tu mako yang terjadi kecek Buya tadi tu patah di tangan tu, ndak ado punyo wirid, musuah gadang sanjato ndak ado. Seharusnya apo? Seharusnya semakin tambah kelasnyo, tambah banyak wiridnyo. Padahal ado menginginkan tu. Kasatu rajin, kalibu mulai maleh, katigo lah agak kiro, kasampek lah kabur. Itu konsep ilmunyo dari ma? Yang ado di santren urang ko kasatu nyo lu rajinan lai. Kaduo makin rajin nyo. Katigo tambah rajin. Kasampek, kalau ndak sagan Buya diangkek sajo. Kalau ndak sagan ado administrasi je. Diangkek sajo dulu. Makonyo, kalau yang ampek-ampek dulu, kalau tigo dulu, buya-buya awak dulu, itulah entah ka malebihi daripado tuangku kini. Itu keberkahan dulu. Kenapa? Wirid. Tak boleh. Tak pakai wirid. Alaikum bimulamazatil aurat, fa innaha hisnun wa wiqayatun. Terkhusus wahai santri, santriwati, lazimilah wirid atasmu, kewajibanmu, mulamazatul aurat. Banyak baca wirid, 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 doa, istighfar, salawat. Kenapa? Fa innaha hisnun wa wiqayatun. Itu adalah benteng dan tameng. Boleh tak wirid? Ya? Jadi awak nak mendengar lai. Dia kamanga awak lai. Main futsal 2 jam malah. Ya, kamanga awak lai. Itu nak kata seorang thalibul ilm. Tahu dia? Yang ado hanyo, dia alun cukuik wirid awak hari lah malam je. Ndak sadang wakatu. Baa ndak sadang wakatu? Dulu awak alun ngaji, sahari samalam 24 jam je. Lah ngaji wak, 24 jam jo. Lah banyak kaji wak, 24 jam lo. Lah banyak wirid wak, 24. Wakatunyo dia sadio sabanyak itu jo. Sedangkan amal wak tambah lamo, tambah banyak, tambah lamo, tambah ba. Jadi, an terjadi lai. Nan terjadi apo? Nan kalua kato-kato dek awak. Ado ndak di dunia ko nagari nan ado 44 jam sahari samalam? Awak ingin ngungsi ka situ. Kenapa? Dek saking banyak wirid nan ka awak baco, tapi wakatunyo ndak sadang. Wakatu samo tampek awak ko, nah, kapasitasnyo 100 nyo. Taruhlah baranti batigo, ko nan ka masuak 200. Baa caronyo? Tampeknyo 100 juo, nan ka masuak banyak. Nah, seperti itulah tu. Jadi, sangat sombonglah urang yang mangatokan, "Kamanga awak lai." Makan alah, makan bakso alah, makan katopek lah. Makannyo baru nyo jadwal lai wiridnyo. Kamanga awak lai. Tak boleh. Oke. Awak, tadi, istighfar usahoan 1000 sahari. Alai, salawat usahoan 1000 sahari. Ah, kalau salawat Al-Fatih tu 15, 15 je dulu. Payah kan? Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq. Nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. 15 kali sudah subuah, 15 kali sudah. Oh, kalau anunya sangat banyak lah. Oke. Dan tambahan, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Sia nan mawiridkan iko ampek kali sahari, ampek kali satiok sumbayang wajib, sudah sumbayang wajib, amalkan tu ampek kali. Nilainyo satu, husnul khotimah. Husnul. Ha, jadi nan cakap Khadijah, Aminah, Khadijah, Hasanah, husnul khotimah tu. Yang kaduo, nilainyo apo? Badan itu disamoan jo Nabi Muhammad. Maksudnyo apo? Indak dimakan tanah. Sagan tanah mamakan. Karano dia, wirid tadi. Yang punyo wirid yaitu Sayyid Muhammad tu. Inyo mangecekan, maijazahkan seluruh rumah yang lamo. Baliau mangatokan, iko, lazim iko. A yang tajadi dinyo. Urang Arab Saudi tu kan, dek saking banyak urang yang maningga situ, bahasanyo situ kalau sumbayang mayik ndak maut, amwat. Saking banyak. Amwat tu waktu tu ado amwat, amwat, amwat. Mayik, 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 mayik. Ah, satahun bongka. Dibongka, kironyo wangi. Ndak utuh, utuh, ndak rusak, utuh. Wangi, senyum. Tahun kaduo bongka, bongka, tambah wangi. Tahun katigo bongka, bongka, tambah wangi. Sampai tahun kalimo, wangi leh. Padialah legend-legend, itu ndak urang sembarang kok. Mako urang Wahabi-Wahabi yang ado di negeri Arab yang dapek carito ko, tobaik langsung jadi urang tasawuf. Jadi urang Wahabi tu sabananyo dek kurang ilmu. Nampak kanyataan. Jadi, indak tobaik samaso baliau iduik doh. Lah mati baliau bisa jo jadi sabab tobaik urang lain. Lah maningga urang karamaik ko, baliau ko bisa jo urang Wahabi tobaik. Awak iduik-iduik tambah malawan bae Wahabi. Ah, yang ado di awak. Jan pamain awak lai dulu, dulu tu bermanfaat. Atau cara yang bisa merubah urang Wahabi ko adalah panyakik. Menteri Minyak OPEC Arab Saudi, namonyo Hisam Nazir. Eh, antilah, berzikir bersama ko bid'ah, ko bid'ah, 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 bid'ah. Ujuangnyo beko, awak di lua sarugo. Inyo je punyo sarugo surang. Bantuaknyo dari charternyo. Allah ingin manunjukinyo baa ni. No, berkah-berkah wasilah-wasilah ko, ndak ado nyo doh. Sirek kapia se nyo, tigo tu si kapalo. Ah, yang terjadi, Bapak, Allah sakian anak tu, dibawa ka Amerika, dipareso, dironsen, di-scan, ah, ya. Ya, itu lah. Nah, supaya itu dah. Ah, ado di kapalo. Ruponyo di kapalo anak ko ulek, iduik ulek. Subhanallah, Tuhan. Dak di dalam buah jo ulek ko ado doh. Di dalam utak banak urang bisa ulek ko ngarik-ngarik ko. Sia yang masuak? Singkek carito, ujuangnyo harus dioperasi. Hasilnyo, kalau sukses, kalau ndak sukses, mati. Kalau sukses, anak apak akan cacat. Pilihan a tu? Sudah dioperasi anak awak, lah dibongka kapalo anak awak, duo kemungkinan. Kemungkinan apo? Kalau kemungkinan operasi berhasil, ndak berhasil, anak mati. Kalau berhasil, anak cacat. Bisa bisu anak ko, bisa layu anak ko. Pilihan yang ndak maenakkan sakali. Akhirnyo dalam kesempitan dan kepanikan tu si Wahabi pulang. Pulang ka kampuangnyo, ka Madinah. Di Madinah, karano urang gadang, tumbuah ide di kapalonyo. Tadi tumbuah ulek di kapalo anak. Tumbuah ide. Ai ide, nyo pai ka makam Rasulullah minta izin, maambiak abu-abu, abu-abu tanah, apo namo tu, debu-debu yang ado di tanah Nabi tu ah. Antara percaya tak percaya. Itulah, yang pakai je lah kaji urang kuno ko pasal ini. Nyo pai tak izin urang gadang, tak izin usah. Nah, nyo kumpul abu-abu yang ado di debu-debu yang ado di kubur Rasulullah tu. Apo gak saganggam nyo, nyo pai ka Amerika baliak, nyo anu ka anak e. Atau nyo laki nyo usuk-usuk kapalo anak e. Manjalang di, apo, manjalang operasi kan, biasonyo dokter tu sabalum operasi cek lagi. Takajuik dokter tu. Kulitnyo bisa ilang. Datang tak diundang. Pulang. Betul diantar tu. Dilangkung kali. Bukan. Yang mendatangkan Allah, yang mengangkat Allah. Allah yang membuat kita sakit, Allah yang membuat kita bisa. Kaji di situ. Takajuik dokternyo. Takajuiknyo di apo? Takajuiknyo dek ulek ilang atau takajuiknyo pitih 500 juta ilang lah. Itu terserah inyo lah, apo lah. Bapak, anak bapak udah ni, udah sembuh ni, apa lagi? Tahap per tahap, tahap per tahap, akhirnya anaknya menjadi sembuh total. Si Hisam Nazir Al-Wahabi. Sajak tu yakin. Oh, lu lima kaji wak sabananyo. Ha? Iko dokter yang paling tinggi di Amerika atau kewalahan. Ajuannya, tu kabuik-kabuik kubua Nabi cegak. Iko logikanya mah. Tu mah kudu jan logika manjang dia. Sakit tak, tak, sedikit. Aju abu-abu. Mungkin barangkali itu juo yang diambiak keberkahan-keberkahan yang dudulaan tu kan warasatul anbiya yang ado situ tu. Jadi, ndak bisa awak katakan bana, awak tahu. Gitu kan, tapi ilham dari Tuhan. Iko abu-abu tu. Itu kan Rasulullah. Ah, ini kan wakil Rasulullah, itu aja lah. Mungkin taraf anunyo, kalau situ nilai 100, kalau itu 90, itu saja lah. Tapi sama bagi berkah lah. Ya. Nah, itu. Sajak tu, Wahabi pindah manjadi Sufi. Alah, kan terkait lah. Jadi, nampaknyo urang kalau batua-batua baliak ka Tuhan, jadi terkait. Tapi kalau lu jadi terkait, lu mamang jadi terkait, ya tak bada-bada. WA, WA kecil dia tadi itu, kan tu inyo je, kan? Kan akhlaknya kanai itu, adabnya kanai itu. Sufi itu, lu guru sufi, guru sufi tadi tak paham berarti. Hati-hati kalau awak lah jadi guru sufi, lu tak ada malu kan susah. Kiro-kiro kalau gurunya tak itu, muridnya dari mana sih? Ya, jadi. Nah, jadi awak sebenarnya awak sama-sama belajar. Ya, di sama-sama belajar ko, kalau ado kawan awak salah, itu anu sajo. Kawan, ko ndak nongkrong lah. Jan langsung ditembak so. Inyo dek maamalkan kaji WA, ko as ketek masuk WA, as ketek masuk WA. Akhirnyo akalnyo tu dak pikir, ko baa ko, buliah ndak ko, ancak ndak ko. Tapi kalau kita zikir bersama di pondok pesantren, yakin, macam kan, masuklah ke WA tu. Nah, itu ya, susah lah. Ya. Nah, yang penting zikir baliak. Baliak, baliak, baliak hati lah. Kalau hati kembali kepada Allah, insya Allah seluruh masalah akan jadi hilang. Tak ada yang akan mengatasi Allah. Hanya Allah yang akan mengatasi segala sesuatu. Ya, amin ya rabbal. Nah, lalu anak tadi baca tu. Ku PR cik. Ah, anak aku bilo-bilo lah kita sambung. Contoh awak maninggal lagi ka itu, ya. Tapi kok jadi awak penasaran, ya. Jadi kisi anak dia, "La yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu." Yang apa? Allah cinta awak. Bilo Allah cinta awak, ado duo model hadisnyo, seterusnyo. Tapi ambiak ciek, portal tu. Allah ko kalau lah sayang ka awak, awak dibunuahnyo. Makna dibunuah tu awak dinonaktifkan. Kalau dulu manga-manga ko awak, sampai-sampai makan awak, awak tu, tando-tando kadang-kadang tak kanai tu sebenarnya. Sambal lamak tak kanai. Kadang-kadang urang digigik salimban tu takana Tuhan. Awak digigik sambal lado lupo ka Tuhan. Tu beda sambal lado jo salimban lado. Salimban lado manggigik awak, astagfirullah. Makan di rumah sambal lado. Takana tu nalai lo, lapar. Ya kan? Jadi awak dinonaktifkan. Tando Tuhan sayang ka. Kalau dulu masih mudo-mudo, duang ko baa lo. Awak nak ka pasa, awak nak mancuci. Kini awak lah tuo, anak di rumah, ibu di rumah aja, kama ibu? Tiok mangari lah saketek kama. Aden ka bali sate tubus ko, kami bali. Kama ibu, ka mancuci anu. Ibu di rumah se lah. Jadi akhirnyo nonaktif, awak bukan nak mati, awak. Awak iduik, tapi nonaktif. Lah samo jo mati, tapi kalamaan gitu. Atau makna nonaktif ko bukan nak seluruh dibunuh tu artinya apo? Bahasanyo ndak berfungsi. Ndak ado lai, kalau dulu taraso awak, kini mutlak murni. La haula wala quwwata illa billah. Ah, di sini awak merasakan la haula wala. Ah, katiko awak dibunuh Tuhan, sia yang bilang, "Wa iza qataltuhu ana khiyaratuhu." Ketika budakku tu aku bunuh, aku jadi gantinya, kata Allah. Makna ganti ko apo? Ah, ndak ado awak mananti namo awak lai. Lah mutlak karano Allah subhanahu wa ta'ala. Ndak ado campur-campur lai. Dulu saparuah awak, saparuah Tuhan. Kini ilang. Ya Allah, dengan taraso. Ya. Ha, jadi kalau urang yang seperti itu dicacek, hati-hati. Sia yang memusuhi kekasihku, kecek Tuhan, dia lambang. Tu mako ado bahasa katulahan-katulahan itu. Jan urang cemeeh, kuburan sajo di kajamanan, langsung mati di tempat. Cuma yang zaman tu, iyalah, itu kuburan urang karamaik tu. Ah, kuburan aja mati dulu dah. Apolagi urang. Itu memang. Jadi, akhirnyo dapeklah awak hakikat kaji itu sampai awak ka makrifat itu, tapi jalannyo tantu, kato Imam Malik, "Man amila bima alima, warrasahullahu ilma ma lam ya'lam." Ditafsir dalam kitab tujuh, kitab tasawuf, Muraqil Ubudiyah itu, orang yang mengamalkan ilmunya syariat tarekat, Allah akan hantarkan dia kepada hakikat dan makrifat. Bapak, labiah ati wak. Ati lah tibo di ati puncak. Cuma kito raso-raso lah. Jadi, kalau kalbu wak baru barang katonyo. Fuad, lub, sir, ana. Ado ampek ati lai. Semoga awak tidak meninggal kecuali telah mendapatkan yang seperti itu. Amin. Semoga kita yang hadir seluruhnya dicintai dan disayangi Allah. Baik awak, baik keluarga awak, anak-anak awak, tonton jadi orang yang soleh. Jika kita mencintai orang yang soleh, kalaulah tidak bana kita soleh, Allah persiapkan generasi berikutnya jadi orang yang soleh. Karena cinta adalah halus, dia akan menurun, menurun, menurun. Dia akan bisa diwariskan. Ya, kok ndak ado jadi urang alim soleh wak kini, kok alun bana lai, tapi Allah siapkan anak wak atau cucu wak ke depan. Ndak ado ruginya mencintai orang yang soleh. Karena majlis awak adalah majlis yang soleh, majlis zikir, dan majlis ilmu. Ya, baik. So, tutup lai, anu awak ari lah setengah 2. Tanyo yang dapek tanyo, ya. Ha. Tentang zikir, Pak, salat, Pak. Baa posisinya doa kramili urang zikir, ya. Aponyo? Doa kramili, akhir zikir. Wa karamihi. Iyo. Oh. Nyo kan panjang kateh lai, baa posisinya itu? Oh, itu. Tak buliah atau disabuik nan di ateh tu, atau sainggo tu buliah? Ah, mungkin husnuzon awak sering tu kaji tu. Nah, jadi, jan salah lo tu. Sering tu dapek. Awak darah tinggi ko naiak taruih berarti. Ya, sambuang taruih. Atau, samo urang batanyo, oh, urang kuno ko balabiah bana. Baa balabiah? Nabi lah sajaleh-jaleh, Nabi ngecek, basalawat kapado, bagaimana cara bersalawat kepada Engkau, ya Rasulullah? Lah jaleh Nabi mangecekan, Allah, sabuik dari kamu akan, Allahumma salli ala Muhammad. Urang kuno batambah sadinanyo. Kan siapolah Nabi urang kuno? Nabi tu maajarkan minimal basalawaiklah ka ambo, paliang kurang Allahumma salli ala Muhammad. Oh, kalau nak rancak panjang, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina wa Nabiyina wa Habibina wa Syafi'ina wa Maulana Muhammad. Aduh, panjang sudah kawan. Sehingga sakit panjang lupo, ya, Muhammad, salli Muhammad. Jadi, kadang-kadang urang ko, ado mereka itu baru dapek ilmu. Ya, itu baru yang dapek. Atau itu, oh, riwayatnyo yang dapek. Tapi ado ciek lai, Buya. Ado ciek. Ah, iyo. Apalah? Waktu magrib, asar, banyak dengan Allahu Akbar, baa dengan Allahu Akbar tu zikir lah sampai lain-lain. Jadi, kalau caliak-caliak tu urang ko ndak masalah, dari karajo. Kini amak ka lah kaji tu, deh. Ah, kaji lah disampaian dek baliau, ah. Oke. Kalau urang tu, kito main santai je lah, lamo je ka surau. Ah, kawan buat tu. Kok hujan tu lah duo, hujan tu. Oke. Nah, jadi, bialah ya. Ah, kaji nan awak tarimo dari guru awak, kan ndak sangat dari urang tu, guru awak. Mungkin tu lah, mungkin. Aku insya Allah nonton batambah lah kaji yang lain. Oke. Ibu ya. Nah, insya Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Ya rabbal alamin, ya rabbal alamin, ya rabbal alamin, ya rabbal alamin. Allahumma yassir lana wa la tu'assir alaina, Allahumma warzuqna wa la tadhur lana, Allahumma zidna ilman nafi'an wa anfa'na bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'tina mahabbataka wa ma'rifataka wa ladzata nazari wajhikal karim. Allahumma iftah alaina futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al-futuh wal munuh wal rusuh wa salahal qalbi wal jasadi wal ruh wa taubatan nasuh bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa li jami'il masyayikhina wa li azwajina wa dzurriyyatina wa li jami'il mu'minina wal muslimin wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al mu'allimana hadza 'ilman kamilan mardiyan bika ya mu'allim, wa adkhilna ma'ahu fi zumratil najina min kulli fitnatid dunya wa 'adzabil ukhra bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma iftah alaina abwaba kulli khair kama fatahta ala anbiya'ika wa awliya'ika wa ibadika shalihin. Allahumma iftah alaina ya Allah kulla khair kama fatahta ala anbiya'ika wa awliya'ika wa ibadika shalihin. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Wa adkhilna jannata ma'a nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi. Al-Fatihah. Amin, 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 amin. Allahumma tahiyyatuhum fiha salam. Wa akhiru da'wahum alhamdulillah. Sebagai informasi, hari Minggu bisuak adalah hari terakhir. Hari terakhir bulan Syawal, wirid awak adalah ziarah ka makom ayah Abuya awak. Tu, ya, yaitu Hasan Kubulindo hari Minggu bisuak. Hari Minggu bisuak ini kan ada Jumat ni. Jumat, Sabat, Minggu. Ha, hari Ahad, Pak. Ha, 3 hari lai, 3 hari lai. Tu awak ziarah samo-samo lo, Pak. Tu awak ziarah baoto-oto, samo jalan kaki nak muah. Saharusnyo tambah jalan kaki, tambah capek panjang awak tibo nak ongkos ni, ha. Nah, nan ziarah awak nan hari Minggu, ciek. Wirid awak ciek. Awak sudah nan ciek tu, ambo ingin lanjutkan tu ziarah ciek lai. Ka mandeh. Ha, itu di awaknyo tu, ya. Kan dulu ziarah mandeh tu dulu ulama situ. Ulama panorama, anu, ulama. Ah. Banyak, ado dari, anu, dari mana? Kota Preman ada, nak? Darussalam. Ado perwakilan Darussalam? Hah? Ado doh, Ungku Kowi ado, Ungku Kowi. Bang, bang. Ado Ungku Kowi, nah. Ungku Ahmad. Ah, kalau alun bisa dianu kini lai, ah, Buya, ciek lai tanyo wak. Zikir karena zikir tadi, Buya tu ahli wak baco ndak anu. Nan baco, Buya baco zikir. Oh, ndak tiok hari doh. Ndak tiok hari doh. Li ampek kali sudah sumbayang wajib. Berarti limo kali sahari sumbayang. Ndak sakali doh. No, urang batanyo-tanyo pun, no, tantu ado yang perlu diamalkan, ndak ado salah-salah. Yo. Ah, putuskan lah. Kalau bisa diputuskan, nanti boleh, boleh lebih. Apalah? Ah, alhamdulillah. Jadi, kalau awak ingin Darussalam, tapi ini mungkin masih belum siap. Ah, yang kita timbul saja yang hadir dulu. Ah, ya. Yaitu, insya Allah, zikir wak bulan Juli tanggal 1. 1 Juli, hari Kamis pertama, 1 Juli bisuak, apa, sebulan lai, kito zikir awak di Pondok Pesantren Nurul Yakin Al Falah, Gantiang, Sungai Asam. Nah, ko buyanyo, yang basorban, agak rancak sorbannyo, baru. Oh, buya, ya, beliau lah haji, beliau. Buya awak, buya yang di Gantiang. Masya Allah, itu, kalau dulu ada tanyo kawan, kito bisuak ko di Nurul Yakin Al Falah, Sungai Asam, Gantiang, Sungai Asam. Ah, barangkali itu yang bisa disampaikan tadi, ingat, hari Minggu bisuak, Pak, ya. Mulai sekitar jam 10 paling lambat, insya Allah, kita mulai ziarah di situ. Ya, bagi yang ingin menambah,